Ha, kadi long opsi ba video live. Ha, si at Facebook katanya di blog. Si at di blog Facebook katanya munyo awaknya merasa kebenaran pakon di blog Facebook lun. Aci nak cuba fikir dia ceram tuah. Nyo nalun kalon video live si Imran dipegah lun ka di rob CIA. Hoka si Imran mata saru. Hoka si Imran mata saru yang ate bro. Uta Yahudi hoka anu bajingnya. Yang dipegah lagi cocok referendum dipegah lambingkai NKRI ya. Ya. Yang lampu kokep maji pajan tak cok referendum. Tak cok referendum ba NKRI sabar lagi tak cok lampu kokep ma Imran. Ha? Bit anu bajing ni samnya tegara di bawah fitnah dipegah lon ke dirop di CIA di Pinoi Kanada. Maka hayakah kaba kena anu bajing pasai. Ha Imran pasai mata saru. Kaba mama ki hayah ketiga. Ha? Nya referendum tak cok lampu kokep maka dua rotus bekna lengan tepu. Bah, nyepat lun ha. Nyepat hen bajing laknat tilah. Hai mata saru, ia boh Yahudi, nyepat lun. Ha? Nyepat lun. Baik ke pegah mama ke pegah lun ka di rob di CIA dan ke pegah lun ka di poh di tino. Ha? Nyepat abu si han bajing laknat tilah ke lo. Ia boh nisam, ia boh hanagot. Kah ia boh nisam yang hanagot kah? Hana saban ngon urang nisam lain. Tapi kah betul-betul ia boh Yahudi kah Imran mata saru? Ha? Betul memang lagi aku pegah le urung tua, urung mata saru. Ha? Gusi hitam, gaki pincangnya hana payah percaya. Hana payah tak percaya. Contohkah hai mata saru laknat tilah Imran pasayan bajung? Ha? Yang lampu koma kah dua rotu tak cok referendum. Ha? Baik ka pegah mama ke ayah ke anak bajing baik ka abah fitnah dan baik ka abah tebar baik ka abah dusta anak bajing laknat tilah ke lo. Puhan sepang dibayar le fucking anu bajing paya apa? Anu bajing Yahudi pali ia boh nisam, ia boh bui kah? Imran, kah ia boh bui anu bajing? Ia boh bui kah? Wajib tajib darah kah lu anu bajing? Kah urang yang kagelaknat le Allah? Kalau kamu sumpah tapi kak ingkar sumpah Allah anu bajing laknat tilah kalau. Kapreh tabuh masyarakat anu bajing bah. Jai datang ka kabar fitnah, jai datang ka ketebar dusta likah anu bajing laknat tilah Imran pasai. Mata saru, akai Yahudi. Akai ke lagi akai Yahudi kah Imran saru kalau. Anu bajing laknat tilah.